Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Ahmad Haidar 75. Semoga Anda sehat walafiat. Kali ini saya membahas tentang daun anting-anting yang banyak manfaatnya ya. Juga ada yang memanggil. Jangan lupa tekan subscribe dan lonceng, juga like, komen-komen di kolom komentar dan share ya, supaya channel kami dapat berkembang. Inilah daun anting-anting yang ada yang memanggilnya akar kucing. Bermanfaat untuk mengobati bermacam penyakit seperti mimisan, batuk kering, batuk berdahak, diare, disentri, muntah darah, pendarahan, luka luar, asam urat juga, dermatitis ya, eksem, koreng, dan lain-lain. Juga bisa menyembuhkan gatal-gatal karena daun anting-anting itu mengandung antiseptik. Antiseptik itu cocok untuk bikin sabun ya, sabun yang mengobati gatal-gatal itu. Juga bisa buat luka luar, semacamnya luka sayat sembilu atau sayat pisau ya. Inilah daun anting-anting. Ajaibnya kalau kita cabut, kita kasih makan kucing, akarnya itu kucing itu suka. Itu yang menyirikan. Kalau ragu, daun anting-anting itu cabut, kita kasih makan kucing. Kalau kucing itu suka, berarti iya itu daun anting-anting. Caranya mudah sekali. Kita ambil daun anting-anting sebanyak 5 pohon, lalu dicuci sampai bersih, terus direbus dengan air 5 gelas sampai mendidih, sampai tersisa 3 gelas. Terus diminum pagi segelas, sore 1 gelas, sampai sembuh. Kira-kira 3 hari bisa, insyaallah bisa sembuh. Kalau buat obat luar gatal-gatal, caranya ditumbuk sampai halus lalu dibalurkan di bagian yang terinfeksi. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menyaksikan menonton channel kami. Jangan lupa tekan subscribe, lonceng, juga komen di kolom komentar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.